Hola, buenas. Presento aquí mi ciclo de lavado hecho anteriormente en Graphic y les presento ahora mismo en TIDAPortal. Para ello hemos tenido que descargarnos un módulo OV100, otro FC de acciones, otro FC para el PLC-LAB, que es el simulador, y otro FC de secuencia. Estas son las acciones. La secuencia de ciclos de lavado, en el que están simuladas aquí las entradas para la pantalla HMI, el ciclo de tiempo que lleva el lavado, los temporizadores de los tambores de 5 segundos y los pulsadores de la pantalla HMI. Aquí he hecho una pantalla HMI en la cual manipularemos el pulsador de los 3 ciclos de lavado. Uno de marcha de lavado normal, uno de centrifugado secado y otro de lavado o agua fría. Y otro de confirmamos el ciclo se ha terminado. Para ello ya tengo simulado tanto la pantalla HMI como el PLC-LAB y vamos a darle a simular. El primer ciclo de lavado comienza llenando el tambor del agua hasta que llega a su nivel. Una vez que llega a su nivel, pasa al siguiente, que es de temperatura de 35 grados. Gira el tambor del lavado y desagua el agua. Y daríamos por concluida el primer lavado. Vamos a confirmar y utilizamos la siguiente entrada de centrifugado o secado. Secado de 10 segundos, aproximadamente, que es el tiempo que le tengo puesto, y pararía el ciclo. Y por último, uno de agua fría, en el que el tambor se llena de agua hasta que llega a su nivel y comienza el lavado. Una vez que hace el vaciado, termina el ciclo. Este es el vídeo del lavado.